Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linlingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limlimwa iti biag. Dear Manong Nemi, nebag abigat yo amin nga sangapada papagayam. Manipod dito'y Nemers Entertainment Production Center iti Nemers Studio. Amasarakan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubutwas, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At iba na sumagbay iti programa. Dear Manong Nemi. Kada ito ti pagayam nyo ni Manong yon, Nemi Ruiz. Kumapkablawak iti lembag nga bigat, lembag nga oras, lembag nga aldaw ka na kayaming nga sangapana. Kat padanan nyo ti umuna nga surat nga tayo padayawan nga basa para ti panakapili ti best letter of the fourth week, idi bulan ti July, papagayam. Ti pagkasalitaan ni Alex nga napuluan, Dulce. Yan, nag-iimas na Dulce. Ano nga tayo ito? Candy nga tayo ito? Awan na tao na ito. Padaanan nyo, papagayam. Papadaanan nyo. And please share this program. Share. Pasensya kayo ni Tibusis Tinumotibiyang. Tadi pa na naimbagan tayo panateng tayo. Ayan, kumarkaro. Yung at least, ore kasi kasasad Tinumotibiyang agprograma aklataging ka makapagsauwak to pala. Di ba? Hindi ka rin ni Rugi. Sabagay, papagayam. Kasugodahin na rin ti surat, ti makasalitaan ni Alex Canapoluan Dulce. Dear Manong Nemi. Numanan matagtagainap ko Manong Nemi dakiti nakalalagip nga pasamak iti biyag ko iti kalabas. Apay nga ta? Dito ti ko na takadi nga bangungot, uno buteng, pobia. Apay nga digito tagsubli-subli iti tagtagainap ko. Nga kasliso ti saan nga mamagtal na iti panunot ken riknak. Manong Nemi. Uray no, nakaimimas na titurog ko gabotam. Masapa. Ito nung parbangonan iti panag-review ko na. Naimas titurog ko. Ngayon pagamuan Manong Nemi tagsubli. Agdagtagain ipak Manong Nemi kat mapasamak ti amin. Una-unay Manong Nemi, idi tamaduktalak maaktok, idi panagin inarakop, nga panagin inagik, nga lamu-lamu, ti stepmother ko, ken ti lalaki na. Adak palang idi elementarya Manong Nemi, idi pumusay, dedi mama, grade 5 bak idi. Ket kalpasan ti tallo nga tawen,
nakiasawa manin ni Papa. Ngayon, ti asawa naman ng nemi naduktalak. Nga dasabali nga inrakop ken inagik na. Iti mismo nga malaymi. Karadradwar ko lahing idi elementarya manong nemi. Asla na ipinta na ikitikit iti imuging ko, ti imatang ko. Ti pasamak nga amok nga madi nga aramidan ko ti stepmother ko iti makiinarakop makinagek iti sabali nga lalaki. Kaya't nangasawen saan nga mapagtalkan nga babae balangkantis ulbud nakabudpud no ni Papa ken kuhana. Nakabudpud no akbat nga nangawat nga nagbalin nga second mamang ko. Awamit pa nagduwa-duwak nga linuktak ti pusok para ken kuhana. Dati amok manong nemi ket nasiyaat nga nagbalin nga second mother ko. Ti amok ket nasiyaat manong nemi nagbalin nga may kadua nga asawa ni Papa. Mapay nga naramin dati kasjay. Siyak nga anak ni Papa may matangak nga di may kadua nga asawa na ket makiromromansay ti sabali nga lalaki. Dadan tuwat manen manong nemi nga makariingak. Agbaring kwasak tumet manong nemi nga makariing. Ano man hindi nga mapaspasamak. Abay naman matagtagihinap ko. Saan ko mat na pampanunutan manong nemi? Saan ko mat nga malaglagip? Tadyak kanod akayatin nga lagipen. Nga da ita tiga po na manong nemi no apay nga imbaon nak. Imbaon nak ni Papa dito syudad tapno dituyak ngagbasak. Tadi na kayat manong nemi ngagtali na edak sa jabalay. Tadi na kayat nga malaglagip ko tikas dyan nga panakasyak ko. Tadi nga panakasyak ko, panakadoktal ko, iti madi nga raramiden ti aksyoman kanyak manong. Tinabayag nga panakamayeng ko, panakaimayeng ko, panakangangak, agnangangak nga nagbulmulagat. Nga sanda pa lang nga nablaw, nga daak nga mangkitkita ka nakwada. Simarunumat idi manong nemi, nga naduktalan ni Papa. Meaning, imununa nga siyak tinakaakto. Ngan gabot sandak nga madlaw, sandak nga nadlaw, dimteng ni Papa ket naakto namet, tinaaktok. Doon at napasamak idi manong nemi. Imbang tapi nagkalma ni Papa tirik na. Saan na nga napapatay ida. No deket itiday damit lang nga oras manong nemi, ora mismo kit pinapanaw na ti stepmother ko. Saanen nga nagpagpakita, taorag pakita pa'y, dinan kayat pa'y nga awaten, itikas ken kuhan. Kaslasanag iti mamati manong nemi nga maaramit ti stepmother ko tikas dyan. Idin tuta, idi amu ni Papa, isuna, ket nakaragragsak nga nangarakop kanya. Nakaragragsak nga nangkarga kanya. Taha, apagrador ko lang iti high school manong nemi, balabat titak mo. Uy, nakaragragsak manong nemi nanganganggo kanya. Nakaragragsak ka ng ibagang my son, my dear son. Ibilang ka nga nagtawad kanyak anak. Ipatag ka, agbalinak ka na siya at may kadwa nga inam. Agasmat ti pa nagbalin ko nga na siya at nga asawa kini papang mo. Nakasaya at manong nemi nakaragragsak kami di. Nga maumpay makatawan, idunok talak ti kasdiay. Nga dagay mangkalkalong ti stepmother ko. Nasaktan ni Papa. Agasmat iti pa nakasakit ko. Kamutadyak kayat ang agladingit ni Papa. Agpadpada kam nga lalaki manong nemi kat kaslam. Dajirik naming agpadpada kat agpadpada. Kasla lang ibagbaga ni Papa kanyak nga. Do gayat kanto anak. Tadumakkel kanto. Piliem, kansang ka basta paalilaw ka na kiti, ikikita na kiti babae.
Saan ka ito paalilaw iti kinasayat kampaidi dagiti babae. Ngayon di kita nga kinasayat nga pagpakita da ket gambang saan nga pudno. Akas ti stepmother mo. Nakasaysayat dagiti pagpakita na ngayon nakadakdakas gaya. Kas lakas ta tiniimula iti panunot ko mano. Iso nga idi naggraduara kon manong nemi iti elementarya ket naduktalak ti kasjay ket mangrugi akon ngagbasa iti sekundarya. In kalikagom ni papa manong nemi nga pumanawak iti dayta nga probinsyami mapanak sa di syudad tapno ni kas taket maiwaksik ti kasjay nga diya mo no anyot kay ta sa wenday jay. Panakasyak ko wenno anyaman panakatrumak naman pa'y narigat nagmay may sama nung naming saan nga napukaw ti kamnisyon mi kini papa nagkasera ak iti may nga dermatory diya kamuta kaslakay kayat ko tagmay may sa wen nakigawak ka nagitipadak nga lalaki ad damanin nga nakigawak ka nagiti babae. Hindi pa nagbasak iti high school manong nemi mababae na. Dadati ka po na manong nemi no apay nga awan digit umasidig kanyak adaman ngem dakkel ti pamatik nga sutilindak. Probinsyano ti awag da kanya. Tamadlaw nga may sak nga probinsyano manong nemi. Wain. Kada nagiti gondaway nga no pagunyanak iti maestrami agner-nervyusak, matulalaak. Yes, ma'am. Oh, tapos masama kayong ka, ha, Alex? Aging ka manong name. Nga papabainan to. Agtukawak to nga si Dudumog. Sorry, ma'am. Adan tuwat mangkulding kanyak, manong name. Babae, kaskulaak. Hay. Ano papaspasama kayong ka? Oh, dito ni, Candy. Ha? Lan, mulmulam na ta Candy. Tapno may katinervyos mo. Babae manong name. Iti nang paguni kanyak nga nang injaya kanyak iti Candy. Ngayon magabuta saan kong awaten. Hindi suna manong name iti arm titugaw ko. Numan ng talyawag isuna kat umisem. Namrimat dagiti mata na manong nemi. Na naamo ti rupa na. Ngem no kasta nga umisem. Kaslaada sa bali akay papanan na. Kasla ti ba nang ipangarob ko kat lalaisen na. Do apay akas jayak. Lalakit kinatao kaya managnervyusa. Apay akas jayak. Ipagpakitak natin kina probinsyano, kaslakas diyamano. Sagbay manong name nga napas ti klasa mi, di makitak nga dapay lang ti Candy, nga hindi sunod ti arm, ti tugaw ko. Inalak. Impang ko iti bag ko manong name. Iti kabasitan nga bulsa na iti uneg, balikas na secret packet. Inbulsak, iti secret packet manong name iti bag ko, dayta nga Candy. Ngenten na. Nga dayta manong nemi iti maysa nga mga matagtagainap ko. Kaya di nga aldaw manong nemi nga damo kiti klase nga pinagunyanak ti maestrami tapno i-introduce ko ti bagik manong nemi. Tsak amot ibagbaga akong gamot ti nervyos ko. Nagkakatawa di kiti kaskolaat. Ngayon adasaan nga nagkatawa. Nga nang kulding ti abagat ket ti malyawak nga nang yawat iti Candy. Ket kaputa jak awaten indi suna iti arm iti tukaw. Nga iso daytoy manong nemi ni Dulce. Kaskas di manong nemi. Nga inya sadig ni Dulce di bagina kanyak kadig pa naglabas ti aldaw. Tsaka mo. Takas lang mabutay nga akin ko. Tano kasta, nga sumrek kami, iti unag ti klase mi, iti bigat, kat adda isunan, kat naladawak nga sumrek. Hi, good morning, Alex.
Saan kung tumat sungsumbatan. Ano ko matagapunan no apay nga. Isdig na nga i-close ti bagi na kanya. Ininto ta isukit babae. Malagip ko lang aron ti stepmother ko. Siguro kat kasto ti panangalukoy na idi ken ni papa. Kahit na lang siguro nga maikamang itikas ken ni papa. Ni papa nga manong naming awan sa maling obrana di mga nga sikaso iti farm. Tawid na nga farm iti probinsya. Farm manong naming nga pagmulaan iti nateng pagpantiya pagay kastamatan nga sakupen data nga farm iti waig ken sakupen data nga farm manong nami ti maysa nga turod nga isusta sa kasuan ni papa manong nami what kada iti pagtaudan manong nami ti kwartang ipawpawit na kanyak para iti panagbasa kasta idi manong nami ti kinasinged ken panangalukoy ti stepmother ko kini papa nakasamsamit ka no di kiti isem na nakasaysayat ka no di pagpagita na nainlove ka no nga dagos ni papa tati pamati na kat talagang ipatpatig na diyang stepmother ko isuna itilikodan nga may nga balok at kayat na itilikodan nga medyo dakil wano ado ti gidyat na nga tawen gayam ken imbag nga ipagpakita na. Ket kasla kasta ti panangipagarup ko kini Dulce manong. Nupay. Manipod ka rin nga aldaw manon name nga panangted na kanyak iti kandi sa anapulos na mapunas iti muking ko ti pakabuklan ti rupa na. Tinabiyag nga mata na. Tinaamo nga pakabuklan ti rupa na. Ti isem na. Nga ti panangipagarup ko ket kasla magsulsulisog. Ngem no daduma ti pagarup ko ket kasla nasiya at ti panggap na. Ngem san natampukaw ti buteng ti riknak. Tinaganus nga riknak nga nakaimatang ti manglilipot manong nami nga aramid ti stepmother ko. Dado ka dito ko nada nga pubya. Buteng manong nami. Imidada kami nito second year high school, manong nami, kini Dulce. Saan ko napupuutan baten manong nami nga? Sungbatan no kasta nga good morning. Good morning, Alex. Ay, good morning to Dulce. Wow, kastawan ti kunak. Dahil naman tente inot manong nami nga nagrugyan ti panagsiningad ti tunggal may sa kanaman. At tinulong kami, kada kiti assignment mi. At kiti kundaway, mapangka magpasyal. Nakaragraksak kami manong naiming, at dalat na panagamak ko. At dalat na natin biglang panagulimat ko. Uri na pimpinas ko, pinagsasalita mi, uno panagkuykuyok mi, ito na ko, biglang agawid akon. Abay, kasla bigla da kabuteng mo. Kabuteng na? Hindi ka kagatan na. Basta kahit kung nakawit. Napukaw man yung tinapintas ng mood mo, Alex. Sige, agawid ka nga din. Agawid ka nga doa. Kaya napudno naman ng name, idi pailaeng nga na isang sangayanin tiriknak. Kinitolse. Ngayon kasta nga tamat tirikna na kanya. Kenrumbeng ka din. Sangga di nga nasapa unay, manon nemi, amariknak na ito yung ayat. Irin to sang kabilin ni papakanya. Itikas di nga edad ko, hanak palagayat. No dumteng tuman ti kundaw nga rumbengin agayatak. Sanak to kano basta paalilaw kadagitin asamit nga isam dagiti babae. Sanak to kano apalilaw kadagitin asaya at nga ipagpakita ti may sa nga babae. Gapot na panagin ko kunalaeng digita. Gabot a plastik, panangalilaw, panangasulisog. Tapara kayong kuha naman ng nemi, dede lang mamati nagbalingan na pudno. Tanapadasa naman ten manong nemi tinasaktan. Nga kaawanan ti panagtalik na sa bali nga babae. Nga kaslatikas, akas na ti mulmula ni papay ti panunod ko. Asa anak abasta ang talik
iti asinuman nga babae. Nang runa, no iti babae, nga isuda pa yung mismo't umasideg. Isuda pa iti mang titimotibo. Ang lakas na ti magpakita manong name ni Dulce. Hindi naggraduar kami ti high school manong name ni Gunakaniak ni Dulce. Alex. Pagbasaan. Imbaga. Naku. Ano nga tanong, hindi pagbasaan, pag-enroll at pagbasaan. Sorry. Ano kosam? Engineering. Kaya ko bali nga civil engineer. Sa tagayam. No kasta, nagsinandalan ta. Sa bagay, mabalin taman tagtintin next. Di ba? Dulce. Nagyamanan. For what? Hindi ba nagbali mo nga na siya at kanyak? Nupay. Pinangbalin ko na siya at kanya, nupay. Ituloy mo. Awan. Di ka maawatan. Abi ka slaad na pa nagbuteng mo. Abi nga, Diyan mo pa nang imagine ko kaya ka. No, daduma awagan ka iti torpe. Ha? Sorry ha. Sorry no, na dyan man nagawat ko nga imbagakin ka nga term. Torpe for what? Awan. Kaslawon rik na. Di mo amo no. No, anya talaga ti. Panang ipatagkan ka, kita at dating lawlaw mo. Yung sagay, siguro nakababa ti managkitam ka niya. Taarig na siyak ti masasinagkan ka. Ilinto ta siyak ti babae. Siguro. Okay na? Siguro. Sige. Agyaman akmat. Itilikodan ti kinaisnab mo ini. Kata, insagan mo tiniknam kanyak. Sabi ko mata, agsabat to may tadahanan ta. Sabi ko ma, tasong batam to naging message ko na textan ka. Kan sabi ko ma, tagkita ng tupay. Manong name day di tinaudi nga panagsarita mi kani Dulce. Kalpasan day di nga panagturpos mi manong name. Kasakbay nga nagsubliak ti syudad tapno mga ituloy ko nagbasa iti kursok engineering manong name nagbakasyon ak di probinsya. Kaya kasta una iti panagin narakop mi nga agama. Oh, nananayin nga baro na ti anak ko. Kakaiso ng anak ko. Guwapo. Guwapo. Yan, di kiti kasken ka. Apadag ng guwapo. Kaya suwat ti magustuhan nga alilawan di kiti babae. Papa, rubing ka ti akasta. Oh. Sa gani ako na ti duma, guwapo. Kaya sunto ti mamagsangit ka na kiti babae. Depende. Adaman di kiti guwapo. Nga magustuhan nga alilawan o pagsangitan di kiti babae. So, nagtanang kayo, ho. Sikati may sa kanakit na kasaksi no kasano iti kinaman ang lilaw kinaman ang lilipot na gini babae. Pa, saan na katama nagpapada? Ano mga mag-aakasta? Hanggang nakamamak. Langaro na makasarak ka kani babae nga isot umuna nga umisem. Di ba? Ti babae nga isot umuna nga mga ramin ti pamuspusan tapno umasadag kang kuwana ti lalaki. Ti babae nga basta kinapudno na papakya. Kaya niya. Na-experience mo kani ti kasta kada gini babae nga kaskwalaan nga isuda o mismo ti umasideg nga isuda ti mang timotibo tapno pansinam layda tapno ikasum layda tapno ikamidat importansya. Kasta ni Dulce, Papa.
Sino nga dulce? Basta. Nagsiningan kami, met. Ngayon, kaskulam. Isot, umuna. Isupit agawis. Isupit mangibagan sa dino papanami. Isupit mangibagan no anyat aramidan mi. O, makita mo. Aramid ka din ang taknang nga babae. Ti kasta, ti aramid na. Siguro papagabot sa anak ang mauray nga siyak agawis. Uray pa eh. Tamok mo't nga da panagamak mo, abi ko masikat agawis, sa may sakit ubing kamot pa eh. Anang amin timarik namin ito dahil nga dulce? Mabuteng ka, papa. Yung, natatuso ang sumbat. Mabuteng ka. Rumbeng unang nga buteng ka. Rumbeng unang nga agsakbay ka. Oh, pa, saan man lang nga pagsalitaan ta? Kumusta ti farm? Kasi ni dati. Awang ka niti mapanunot yung innovation para iti farm. Innovation? When? Di ka di maumang ang kanahin maulit-ulit apitan nyo ano manong nga kaban nga irik. Di ka di mauma nga maulit-ulit nga no ano manong di kita'y maharbes yung nga natin no panagmumulat ti natin nangaroon na ti balatong mais panagmula yung ti kamutig sa kay agkali ti kamutig kada mani. Kumusta gayam ti waig? Kumusta ti turod? Eh di, sakbay nga, bueno, imbas nga sungbatak di kita nga sa lutsod mo, hindi ka pasyaran ti farm. Damat ti kurong-kurong nga mabalim mo nga i-drive, amo mo tag-motor, no pa akong pa-lisensya. Kurong-kurong. Gano'n siya ti araramatik nga pang-sursur. Maglugluganak. Pag-iluganak ka na produkto. Kurong-kurong ka di palaan mo. Di kayo pala nangalat ti pick-up yung kuma. Di ba? Kita nga uray ba? Pinasyar ko nga rod manong name iti farm. Kat kaslaawan tinagbalbaliwan na. No anyat langan na. Manong name idi taubing akpay. Kastabalat langan na ita. Sayang na kunak tinakam ko manong name. No muna kada siligman iti highway 1 kilometer sa laeng manipod highway sa agpalaod manong name. Mapasungadam ton ti balay mi, ada sumagmano ka rumami, sa kagpamyanan, di jay. Parmin tureta, medyo nalawa. Malon na mi. 2 hectares, including tiya, sa kuptib, gagangil na katakil na nga turod. Kung nakitinakim ko manong nemi, di pa nagduras, ti biyag dito lubong, ado na kitay innovations, mabalbaliwan. Tapos na kastakit anad nga pakinabangan wano pakinanudan dan yaman nga nakaparsuhaan nga instead ni Apo Diyos ka na tayo nga nairanamat nga panaka matawid tayo. Ano nga tanong, mamulaan ka na kiti fruit bearing trees. Nagitay agbunga. Kasla ko mati mangga. Ano pa'y? Guapol. Ano pa'y? Nagitay alis na ti panakailako na. O na nagitay mabaling malamber. Mahogany. Yan. Jelamina. Agriculture na kumaro din. Ti kurso. Tamo na kastakit. Amok na gito. Of course, kahit kumatagbaling ni engineer. Wano tiwaig, mapaadalem, mapapintas. Tapno na kastakit na pimpintas pa nagtaray ti danom. Tapno na dalos, mabaling nga pagdigusa. Titurod, mabalimat nga mulaan.
kadagiti kayo, unusan kat pagbalinan nga pasto, pagtarak ng kadagiti baka, kanda dumapay nga dingwen, kas kalding. Inanapahap ko idin manong nemi nga mabalbali wala mapaduras to kumana nga farm nga tawid ni Papa. Nagbalintumat nga tawid ko. Nagsubli ak iti syudad tapno manen agsulo ak manong nemi agbiag ng maymaysa tapno agbasa iti within 5 years. Iti kurusok na civil engineering manong nemi. Ano di kayo mauawat ko nga text message manong nemi ni Dulce ngam saan kong ikaskaso. No na digitay message na manong name kat kasla ti kamamak ken kabutbuteng ko nga mensahe ti maysa nga babae. Akasla tamang gargari nga mga alukoy ti maysa nga lalaki. Sayang ti panagahit ko ken ka Dulce. Ipatpatig kay ti nalimad. Ngem datang style mo kasang ko kayat. Sa kamang mga rod ti babaeng nga kabutbuteng ko. Kasano numalo ko'y mo trik na. Kat ibagakin kang ipatpateg ka. Kat agkarelasyon ta. Kasano no, saktan na tulain. Kasano no malaksid kanyak. Kada tapay sa bali nga lalaki di biyag mo. Kasano no kain ayata pagkatapos madugtalak to nga sa bali nga kain inarakop kain inagek mo. Kas iti naramit ti stepmother ko iti amak. Kasano dadadanto man nga maderder ti pusok. Numaulit o numapasamot met kanyak tinapasamak ka ni Papa. Numanen manong nemi alaek ti Candy nga hindi ka ning kabil ko ti uneg ti bag ko. Nga maawanin ka matadaanan ka na nadadailin na di nga bag. Yung kabil ko manong nemi ti wallet ko. Hamat una nga dakila Candy, manong nemi, iwal-wallet ko. Mas nagsukatak ti wallet, siyempre alak na nga Candy, sa kuya i-wallet. Numanan manong nemi iruhal ko. Candy? Nasamid na ito Candy. Candy. Iso ititinted kanyak ni Dulce. Kanina namumi nga panagkita. Nga panagisem na. Candy. Candy. May bagay unay kang kuha nga buta Dulce tinagan na. Nasamit. Ito nga Dulce. Yung kasladyak kayat nga kanin. Mulmulan. Tanumulmulak marunot awan ton. Awan ton pa alaglag pa kini Dulce. No kasanot kasamit na ito nga Dulce, uno Candy. Kasta nga tamat ti kinasamit ni Dulce. No amalak na ganibibig na. Na aprusak. Kasta kanto nga tamat ti kinasamit ti ayat na. Wano, ti samit nga daking guwanak at baka sa bakil. Amangan nagsakit lang ti tiyang ko. Amangan lang numaderder lang ti pusok. Yung apay nga saan ko nga malipatan. Apay nga malaglakip ko. Apay nga matagtagahinap ko. Ano nga ito, nagbalang ko na ito yung Candy. Uno saan kit mulmula ko tapno awanin. Ngayon saan, iwalat ko na ito yung Candy. Tapno adalat tapakalaglag ipakin ni Dulce. Adak idin manong nemi iti mauding atawan the civil engineering 5 years manong nemi. Amo ka nagradualitan manong nemi ni Dulce. Anak atak, di ba tagteteksen? Ngami di ba isa nga parte nga matandarak manong nemi nga inawis naktigayam ko. Nabiglak lang yan, iti addo mas asideg nga babae nga umis-isem. Nga kasano ti isem na ini, manong name yang lamang sulisugkat kasta ti isem na. Alex. Alex. Yeah. Kumusta? Hanak pa nagturpos eh. Una ta 5 years course mo. Sika, nagturpos ka. Yeah.
Kaya po na, napurba na rin ti petisyon ko. Petisyon nga. Mapansa di Amerika. May sa kakahim ito ng Amerikana. Si Kamat. Apay no maparang di Amerika, Amerikana ang natin. Ijak ang tulad na yun. Jak to lang mo. Kumusta ka? Gusto eh. Nakaulpit ka, Alex. Awan man ko nang nanulpit, siya tinaulpit, nakapapaidam ka. Ore ko malang sa basit nga, panang reply mo kada iti message ko. Uno sa mga waawat, imposible. Pasensyahan, busy ha. Talaga ka din tultuloy mo ti kinaturpem. Ay, sorry ha. Talagang tarantada na ting iwat ko. Okay lang. Naturpeman ti pangyari kam tikas kanya. Sorry ha. Sorry Alex. Sorry. Okay lang. Turpea ka talaga. Uno, bakla ka di? Saan na ka bakla? Lalaking lalaki ka. Yeah. Hindi mo among ipakita ti kinalalaking. Anya tikit mo saan? Gundawayak ko ma, tikas iti aramin mo. Aramin ko kanya. I'm sorry, Dulce. Nakababagayim ti panangkitam kanya. Gamot na siya ti mga, hindi palang damo kat siya kung tinangyasidag ti bagikeng ka. Sa baligayim ti panangipapam mo. Among gadi nga na-challenge sa king ka. Ti kinakigaw mo. Iti kinaprobinsyano. Dili nagaluwang kami ti Kendi. Di mo pa inawat, diya ka mo, no? Napnapanan di Kendin. Tadali mo mo't pinidot. Diyak nakita nga pinidot mo. Remorta iti klase ini nga. Di mo diyak nakita nga pinidot mo. Idi agsubliak ito nag-classroom. Tapno nakumala ay naumeten. Makadan sa bali ng kala. Diyak mo nga sa pulan no sinut ng kala. Ta iso kumanti kwa. Iso kumanti asid gam. Pangisagad-dagam ti bagim. Sorry. Sa bali parang ipapamuti amin. Adan sa amin nobya. Ay, nobya. Pubiam. Ada pubiam. Di mo kaya't na gini babae kas kanya nga naragsak nga mag-isasarita nga nawabalingket. Ori siya sinuman dita ang buklakit nga na siya at kit i-close ko isingad ko tiriknak. Sorry. Dadalat may bagam, sorry. Anyway, saan ka mo mawalaw? Nukas pagarigan mo talaga nga nababawon iti panagkitam kanya. Siguro iti panangipagarup mo, adun na kit nagbaling nga boyfriend ko. Siguro iti panagipagpagarup mo, iti kasi nga age ko, kit saan akong nga virgin. Well, ang ka mo mawalaw, nukas taman ti pamati. Naragsakak, tarakita ka manin. Sabi ko matakita tantupay. Next month, palubos na po. Adakton di Amerika. Saan ganito ka din nagtetext? Saan siguro? Kapataom met sir-serbi di text message ko ka. Tasabali mat parang ipagarupan. Okay, Alex. Goodbye. Goodbye. Manong nemi kas lakmat la narik na ti sakit no sa adaman sakit ti narik na. Ni Dulce ti kas diyang ibagbagana. Inamiris ko. Kas diyagayan, siyempre, ti panangipagrup na nga panagkita keng kuana. Nababati klase ng babae. Tagpasumat no rarigan manong nemi. Di ba? Ti babae na Emma. Di handang ipadlaw no anyaman tirik nanin ti may isang lalaki. Sa gani ka ti babae kat bayan na nga ti lalaki iti umasade nga magiparipirip mangted ti motibo. Siguro kas di mat siguro ti style. Kanya-kanyang style manong.
Talaga ba't kami nga saan nga may kat iti panunot ken riknak tikas di iding yung pakpakita ti stepmother ko nakasaysayaan ngem gayam may sabot gayam nga balangkantis malagip kumanin manong nemi no kasano nga nasaktan ni papa kadya kayat manong nemi nga mapasamak met kanyak ti masaktan gapu ka nagiti babae napardas nga managlabas ti panawen manong nemi na iturpos kun ti kurso ka engineering na pasakpayan ti board ko manong nemi kan gastamat tayo nga nakasubli ako dito probinsya tapno dito yak ngagtrabaho. Malaksid nga mga opisina ak iti may nga construction firm manong nemi. Adda pa'y bukod ko nga sulok nga kontrata. Huwain. Agon kontrata, kagbalik na kontraktor manong nemi kadag iti programa iti gobyerno. Makibibitak manong nemi kat adda datoy duwa nga nagsaruno nga proyekto manong nemi. Medyo takla proyekto kabuta na paot nung mapay nagdanda nga na isayang ka trang tayo manong nemi ken kalsada. Iti project site manong nemi madlaw latamat na kiti babaeng o masadeg nangruna ka na kitay agla ko ti merienda ka na kiti obreros. Madlaw mula ta na kiti babae manong nemi no kasano nga solisugan da na kiti lalaki na kiti obreros mi manong. Umay dagla ko iti merienda nga naka-short, naka-sleeveless. Kanadamat na kita lalaki manong nemi nga obreros ko nga mayat naman nga pasuliso. Adaman asawa na wano awan. Kaslada lang mabsug launay nga makangkit kita iti maselan nga paset ti bagi dahil nga babae wano na kita nga babae. Kat ko na kanyak ni manong Densyo porman ko manong nemi. Engineer, Bang Densyo, ako ka titrandam nga kasawa. Apa nga nasalunod na ita? Wala tao manadamag may nga girlfriend mo. O no, agpadpada ka kini papang mo nga sa anin nga kasawa. At ang second ka ni ti istorya nabalo ni papang mo, tawag ka ti. Walo pala tawag ko ni. Nabalo. Kalpasan, iti ta naggraduar ka elementarya, nag-asawa ni papang mo. Ngayon, sa mong itultuloy. Tapos, engineer, diyak kahit nga lagi pa. Gabot na mismo nga nung talak, tibading aramit ni stepmother ko. Oh, naaktom ida. Agasmet ti pa nakakakto ni papakadakwan. Nagsakitan niya. Caught on the act. Ti anak, makot on the act na, ti stepmother na makiirum-romansa sa bali nga lalaki. Yeah, nagsakit. Gapo ito na ita, engineer. Mabuting nga kanigin babae. Hamo na kasta. Baka hindi manipod, hindi pa nagbarom, engineer, kat di ka pa nadaan ti nubya. Hapay. Oo, naman, anos man. Data nga kinugwapon sa may isa kapeng engineer. Dalay bagbagang mangdul po. Isus apo. Hamot nga rin baling bagada nga bakla ka. Saan ka bakla? Ngayon dapat padasam ka ni Wadlang tinakiromansan. Engineer. Una. Mabayin, adamat kwartak. Adamat din ito, mabaling arikilaan para iti why not stand. Ngayon ka di pa iti babae nga nayat mo. Sabi nagsanahay ka, engineer. Tsaka mo, mabutengak lang eh. Ada na kayong labak. Hindi pa lang teenager. Mabutengak. Taday niya liklik-likak nga style wano o galit may isang babae. Kanada kayong kuhana. Style nga liklik-likam kasano? Nga isot mangyasinig ti bagina. Isunat mangipamuspusan dat no pansina. Diya kahit kastang style babae. Sa bagay, kanya-kanyang style, kanya-kanyang pamati. Amo ngamin, at darig na babaeng challenge ka na kuha no saan nga ikaso ti lalaki da. Kasta ka di? At damat na babae,
nga naulimag da, nga guro oray lata, ket into no saan dan nga mauray, iso dan ti magpadlaw. Eh, no kasta engineer, awan rantam nga gasawa. Jakmat ko na yun, gawan rantam nga gasawa. Di ba na nga nun? Sakto lang mo. Padaasam lang tayo, engineer. Api, iturok mo nga sikat masaktan. Nakas pagarigan da, makinubya ka, saan mo nga seryosoen, unay. Ipat amin nga pamateg, da just in case sumaduktalam nga saan lang asiksika. Ano na nasakit? Kasta ka di? Ano saan? Sikati, mamagsangit ka na kuwada ang pagsangsangitan na. Tamadimat na sikat mamagsangit, padam nga babae, padam nga tao. Kahit ko sa wen, padasan nga ubunin nila. Padasan mga kadun, ti mga makirelasyon ta, buyain tayo no kasunod, panagpapanggad na no, didinanon na dito. Manong nemi gabot na talaga nga jakmat marigatan ti obrak, mga opisina sa kumapan sa rungkaran ti ayan di kiti proyekto manong nemi numanen na agpasyarak iti farm. May isa ka naging matalek ni Papa manong nemi ni Tata Sendong. Tata, kumusta kayo? Ay, kastoy, lumaklakay lata, kastoy, ti biyag. Lumaklakay nga dito lata, katultulongan niyo ni Papang. Ay, agtalon, agmulat tinateng. Oy, nga dapat sumubanong nga tarakin niyo. Una, ano nga tata no, balbaliwan tayo. Ano yung tikit mo sa wan? Hanggang nga napintas no, paadalman tayo, ito yung waig. Tap na rikas napintas pa nagploti danom. Manipod matlang iti turod. Sa iti danom nga kapot turod, lumasad iti waig nga sumilpumit lang iti karayan. Ket dati sa Kupenti farm magipasdagdag ka na kitay kubo-kubo. Mabaling umayan tapno umaydag piknik. Jakman amo, numayat. Ano samad lamas ti waig? Ano dagiti mapampanaan no kwa? Ito yung pinapadasan tinagrama. Napadasan mi, mahumay. Di ang mga ramit iti piskay jas. Ang tarakan ti tilapia. Ang tarakan ti paltat. Mabalim mo ita. Awang ka rin nalit siyo kasta. Yung tsaklakam mo. Yung kayo man di agriculture office, mga lakaman ka iti pamphlet, iti bangkap iti parakan iti lamas. Yan kastaman ten, kanda dumapay nga saknan ti agrikultura. May panggap pa iti panagtarakin ti dingmen. Ano nga ta na pagbalin ng tinito nga may sa kanag iti gagala nga tourist spot iti ili tayo. Tourist spot. Asa dito tayo ti highway. Nagpaamyanan, nagpaabagatan. Tanlumot nga syudad, di kiti agsisilpong adat asinag tayo. No, i-advertise tayo nito, nga farm tayo for rent. Ada kiti umayang picnic. Iti Facebook, social media, kahit mabuya da, mabasa da, di umay dapat dasan. Naawatan ni Tata Sendong manong nemi ti plano. Ni Tata Sendong tinangibaga kini Papa. Iti may sangal gundaway manong nemi nyawis na iti panagginumi. Agpadbada kam ti brand manong nemi brandy. Iti panagka-hardin manong nemi ti balay tinagsangman mi nga gama. Mas na ti pulutan Papa. Patangaman na ti pulutan ta. Sila tumatayab, pagaw. At awan serbi natin ginatang kong eskopeta, so ganda pang anak man naganop ijiturod. Nagano kayo di pagaw sa diyay. Awan ka rin ti panggap yung mga develop iti farm. Eh, nakamanin. Diadakan sa palang ti high school kat na bagam deta na salusod mo kanya. Mati ko, okay mo it. Okay mo ti maapit.
Okay man. Kadagiti panagmumulat tinateng bawang. Ay, hante man nagbabawang kaya. Balatong, mais, kamutig, mani. Okay man. Ano naging space nga saan nga mamulmulaan sa gani? Well, ano ka tanumulaan te kadagiti agbunga nga mangga. Dagiti alis to lang nga urayan tayo, dagiti grafted nga may saging nga 2 taon ket agbungan. Ay lakawan na ko kadagiti anak. Di ko mga rod inisot ngamin tinalam imbes nga engineer. Tang. Hanggang lagi dagkad kahit nga baliwan tayo. Doon naman ti plano, aramitin tayo. Sa tayo advertise. Maniputi highway nga sumrit ditoy, ibaga tayong at the farm ditoy, nga mabalinta nga pagpiknikan. Pagpiknikan? Ano na kiti cottages nga iparakder tayo? Kas may isang engineer. Dahil kubo-kubo. Nga mabalinta nga pagyanan. Pagyananaan. Sa tayo mangipatakder iti, mabalinta nga pagkusinaan. Isay. Sino ko mga orbe timayat dito ako ba ito? Kahit padasan tayo lata. Ante man napapukawan kas pagarigan. Lakit sikat baka mo. Italag ko kung kati amin noon niya man tipa mo nga pagsayaatan na anak. Yan tangay sikan tumat lamang tawid dito ito. Awang ganin tinan tayo pangakasawa. Ay, pang-aasim. Ito sa mga taktakamat. Sa mululitan na yan. Pangipapasaan niyo orte arim niyo. Ay, nagalisot mga ibaga kini sandong. Mapamangala di ili. Tiyo ka di kayat. Di mangipasnek ti rest house yo. Ti sa kaanan ti turod. Rest house. Nga mabaling nga dito pangipaknan nyo kada kiti babae. Ay, sus po. Lakayat nga baling asla narugit iti farm. No, grabe nagmadlang. Iyadayo ka. Hangko na isang sangpat dito. Nasa anak ba na seryoso? Kasi ka nga anak, Alex. Di mo kunain nga aglaklakay kang baro. Anak, padasam tagtalek ka rin iti babae. Saan ka nga tumulot kanya? Basta talangin tagpili. Ikatamdan niya manabuteng mo. Makigasang-gasat ka. Sa mo lakit unang seryosoan. Siya kami no gayatak ka talaga nga seryoso. Daraga po na apay nasakta na kunay. Kastaman ti pamalakad na kanya ka. Ngayon, awang mat ti pakarignak ti ayat. Kadag di babay. Ngano kasta nga da babae ngo masadag kanya ket ipadlaw na timo-tibo na. Na turn opak met nga dagos. Alam ko sa pulim. Ti babae nga once ka nakita kita ayatek. Kailangan ti mading ugali na nga jak kayat. Nga sakto ti agpropose ngo masadag kang kuhanan. Nga maumit pa. Sa barit malaglagip ko papa. Sa alat nga mapukaw. Basta na matagtagahinap ko. O sino? Tinakainlabag idadak pa lang ta high school. Kinabudno na, adalata nakawalit apakalaglagi pagkangkwana. Tinuruar ko ang impakitak ti Candy marong name. Mati man tamulmunak, ay sususuan pa pa. Mayat na ito nung gugba. Agininom tati brandy, sa tamulmulan, kasta klase na Candy, mayat, mapahat kayat. Anong orot pang usaram? Pakalaglagi pagkangkwana. Kasi nung balik nga, pakalaglagi ba mo kumante Candy? Inyustoryak man nung name ito na pasamang. Nung kasano nga na ited, dito si ti Candy. Ilay na ka nga babae, kasi na tayo, sa mga pakariknaan ti ayatin sa bali. Wan pa ba? Ayan nang oritan. Nabayagin nga wanti komunikasyon mi. Dahil dinaudi nga managkita mi, isulahingin. Ngayon baga na nga, that next month kanadan sa Amerika. Nakadadayo man gayam tayan na. Kananya tayo mom. Mga no, ada asawa na itan. Uno, ado pakit nga lalakin, naglasat kayang kwa na. Uno, adon nga lalaki, ti pinagsangit na.
Manong naming sayangkat ko ti proyekto nga pinagbaling ko manong naming may sa kadigdig gagangi lang nga tourist spot manong naming ti farm. Nagipasday ka kadagiti cottages manong naming nga mabalinda nga pagpiknikan nga mangbuya iti pintas ti katartalunan. Iso na lang takurang dagiti kayo. Magkita manong naming ti kinaberde ti bantay ken ti turod. Mapan iti waig manong naming nga nakalitit awan nga mata imadalem nga limawa ken pimaspas ti ayos na nga sumilpo iti karayan. Adaman di kiti umay manong nemi may advertise iti Facebook manong nemi ti adda fan page mi. Wan. Nasaklang ti magas asikaso. Walaksid nga nangalak manong nemi ti duwa nga babae nga kahera ti maysa ken receptionist ti maysa. Anda dagiti umay ngem sanda agsubli. Ado lang dagiti umay mangpadas manong naming ngem sanda agsubli. Pinadas na lang. Siguro manong naming kat gusto gayam. Kunanda. Santa itong umay. Manong nemi ninayunan mi kini manong sendong iti imulami nga kayo nga alisto manong nemi nga bunga kalamansi tinayon mi malaksid kadagiti mangga nga next year siguro ket agbunga kada dumpay manong nemi nga kayo nga mabalin nga pagbuha nga burasen dagiti bunga na. Manong nemi nangipasdag kami pa yan iti Piscages. Nga nagpasdag kami pa yan iti manong nemi cottage iti yateng nga tiwaing. Ano sadyay iti pagyanam mabalimon nga irapin nga dagos nagdigos nagbayad. Kadagiti umay manong nemi nga turista local tourist mabalindang isunod ag bandiit nga bayadan da yung mabandiitan da nga itunod ng aglaglag to sa napulutan ng universidad. Medyo ada nagbalingon naman ng Nemi. Ngem, asla na kurang lata. Ay, engineer, tatasan daw. Duan nga tawin nga sa sikasun na ti farm. Hindi may isang nga tawin. Isa ita. Nanayunan dito mabaling pagpasyaran dito yung sarong kara o nubuyain at tapay na kita pintas sa panagkala, panagbandiit. At tapay na kita cottages iti yatang nga waing. Ang kaskas din sa amin lata. Engineer nga. Ad umay, hantun nga agsubli. Kung saan kita. Kabutaon sa bali papanandan ka, mapilitan na lang umay. Sabi ko na iti kasatata. Kasat mag-comment. Diba? Japan page, kada ito nga farm kita. Awatan temat na kita komenda. Kasi ti komenda. Babalin ka o may kamtumanin nga di minta amunton ka ano kunada. Okay, met. Kunada. Ay, mas okay kumapay no ko kunada. Di naman ibaga no ano di suggestion na. Iti may isang aldaw manong nemi adak iti proyekto bisbisitaek sa may isa kaldawan ti sweldo. Iti manong nemi tag-ring ti cellphone ko. Ni Papa? Apa nga ta? Pa, hello? Ay, di ka di pa gamit dito balay. Sweldo ita Saturday, isa medyo mabayag iti sweldo ak dito yung breros ko. Sabi sa mo yung matin pa. Nag-sweldo ta, giinom na matin. Paala na yan. Pumaalak matin. And kamarbaro nga customer nito ibag tabakanta na dyan kapintasan nga cottage. Kat amamom ka no. Sa bulan na kangay, nakita na ka no iti social media na ito panpage na iti social media. Ito parang tayo. At na gana. Amamunak, sino?
Dulce ka no tinagan na. Anya? Ni Dulce? Ano't lang nga na, Papa? Wow, nakapintas anak ko. Nung medyo jak na kuso na rin niya makagargaring isem na. Sana biyag na giti mata na. Di giti kakasta, di giti babae nga nakamamak. Ano maaloko na tarignam. Adipenan na ka. Kalpasan na. Saktan na kanto. Iso ka dito di babagaman tulsi. No iso Sino kadwa na? Pamilya na? At asawa na? Nagmay isa. Oh? Diya kapintasan ka katid siya na? Iti kamyananan? Kahit sa pangarod ng imay. Imbas nga ni sandong iti nangitor keng kwa na, siya ti pinili na. Siya ti nagbali na nga tour guide na, nagpasyal iti farm. Hanggang nga nakadahanon kami iti tuktok ti turod. Di ba kas tawad iti araramidan tayo kada kita customer no kaidat may sursor. Medyo nalawo ba dito itordak man ko na. Kita no tumalyaw kat umisam. Kinita kami kat matmatan na. Iga po nga tatada pagkakaingasan takit mainlabot kanyak. Dito lang paano da kayo ti mainlab keng kuha kit tutupan na kayo. Sana kayo tusaktan. Ay, niya kinaragsak ko numarkaramanak tagas keng kuha ti edad na. Kasadar mo. Ngayon, saktan na kayo lang. Sana kagseryoso Anya mo, baka agkayat na latagparaman. Takas na ka din ti kinatao ni Dulce. Kasla kasi dyan, ti pangyarariga. At kasla ugali ti may isang Amerikana. Di ba? Nagapod di Amerika ako nang. When? And then, Western country ng ugali na. Ano, oh my God? Sige pa. Ang anas ka nga rin nga magipagpautak ka na kiti umarenas ko. Umayak. Kahit ko makita man ni Dulce. Napanak manong name iti mismo nga. Dulce Dulce pala ita. Iso na lang ita medyo imulan decent ti buok na. Gusto ko na ni Papa manon name. Nga addan lang nga ken ugali tignay dagiti adda iti Western country. Ininom sagak manong name ti service car ko. Ti Macdel. Alex. Dulce. Kasla sana ka mamati. Kamis mo, nganda ka nito ang kinagkadlangan niya. Ore ka sanot ka adayo. No talaga nga makitam ti ayan na, mamon ti address na. Tuntunem, di ba? Dita ka manin. Sila mo na ibagbagang nga, sapsapulan ka. Well, mabalintag ako na ka kasta. Nakita namin ti social media, ti fanpage mo. Kaya ginitak na ti picture sa dyan. Dumayat ko na. Nakabakasyon na. Kas may isang turista. Pinadas ko man dito yan tayo adak mo dito nga probinsya. Pimasyarat ito Nagkakarubat iti probinsya, ti mother side ko. Gawat karuba lang ti napanak nga probinsya, imakon dito Ala, uminom ka. Okay naman, sakpay ng babae tagawis. Siyempre, bisita ka, di ba? Imbay ka dito cottage ko mo paak. Will you? Yeah, sure. Dapat para naman ti brandy. Sige, pulutan mo nga Nagorda na kinitata din, sandong.
Kahit ko talaglaglag to nga, siya ka mismo timang tuno ito eh. Agur-uri di baggang, oh. O, dita ni tata din sandong. Ay, anda ka gaya man, engineer. O, nata sandong kumakaroon doon, tagtuno ka. Ito noon na kami kani Dulce ti pulutan mi. Agam mo kagayam. Wala, hindi pala umbing kami. Di mo lang mo no kasano kam nga nagamam mo. Naginumgam nga ron nga nagpulutan manong name no kasano iditi singed mi idi adda kam iti second year, third year, kan fourth year high school manong naming kastaman iti singed tunggal may sa gana kami. Aging ka natakamat naman ng name ni may kampanggap ti farm. Nabayang mo nga imamanage na ito eh. Ag 3 years ton. Kabayatan nga damat trabaho kaya kung kontrata ka pa eh. Yeah. Ano nung ti kwartam? Kaya siyempre urno nga. Para iten eh. Para ti pa nagpamilya. Takayat mo man nagpamilya? O na danumyam? Oh, pay. Ako pa'y nakailabab. At dahi din nakailabag. Ngaging ka na ita. In love ka pa'y laking kuana. Siguro? Sige nga na, Dulce. Manumatin nga lalaki. Tanyo ito pa nang iparok mo kanyak. Katsumatam sa lusod ko Manun nga lalaki. May sapay lang. Oh, nagasa tayo ng kasta? Kaano pa? Diyan kang Palante High School. Oh, kawan tinak, nadamdaman ko Nagayam. Ko ay di, manaksid kanya, kaya nagayam sa bali. Nakaturtur pa ka nga talaga, Alex. Ha? Uy, sorry Sa bali man yung tinaramat ko nga. Sorry, may naramat ko man yung torpe. Nabartag ka sa amat yung Dulce. No, sana ka ba yung nakabartag? Okay, change the topic no di mo kahit nga topic ta. Kahit mo nga, pumimpinas pa nito yung tourist spot mo? Pumimpinas pa Amo ito intornak ni tatasat, ay nipapang mo ka na ko ma. Nipapang mo ito intornak. Napintas. Ngayon napimpinas ko ma rin no. Ada nga atrakaran umay rantaan di kiti turista. Nagraw na ka na kiti parin tourist. Kasi ko ma? Ano na kiti awan ka na kiti rado mga tourist spot. Nakasto yung klase. Yan. Kasi lang kumakara kita'y mulak. Adad dyan, adad to'y. Nateng, adad to'y. Nagiti mangga, kalamansi, dumapay. Adami nito Nabindas mo tigiti cottages mo. Ada pa yung swimming pool mo, malaksi diwaig. Tada na kita yung mayat iti swimming pool, ada mat mayat adad na diwaig. Ada may singasing kuking ka. Yan nangyayat ko Adumat na giti bakante. Iti pa nagturmi kini papangmungit. Nakanadug iti space nga sayang. Yan. Ano ka mat may kabilita? Ada palang nuwang ditoy? Karabaw? Nuwang. Abay katawa ka. Nabayag ang jak nakakita tinuwang na. Damagim kinipapang mo. Nunuto ti mabalin nyo pagkatangan tinuwang. Karabaw. Abay. Iso. Iti ikabil mo dito yung atrakaran na kiti umay. Bumisita. Tuwang. Huh? Nangdug tinuwang. Aglublub na. Kat ikam ti paglukblakan na Siyempre, naglubnak. Mabanto man lagdigos. Kat no makadigos, may kato na di pitak kang kwanan. Samon to pa kanen. Mangmangan to. Paintasom to matkulong na Kini dyan, nagpintas nga mapanto na kita tourist, kiti isudan to ti mangpakan, yan, isudan to ti mangbugtak no nakalubnak, sa danto guyuden da talina, wano bugtakan da mapaniti pagdigusan na, di ba, tinuang kat madigos na ti bagbagina?
Santo mangan. Sa danto ka picture. Nang naroon na lang, no, kadigdigos na kat apam to jibukot na kat mabaling nga pagsakayan. Naamo laki di, pagsakayan na turista, pagsakayan na anak da, pagsakayan da. Danto ina, uno ama nga, sumakay kat alam nun to di anak na oba na, karagpada na nga, kadwa na nagsakay sa danto picture, video. Di ba? Awan deta kadigdi sa Bali. Nuhang. Tada ka di kitay wild animals kasla ko ma-enjoy baluarte. Padasim nga i-produce dito di kita talaga nga native nga ayop. Nuwang kita, ano makunakat, diba? Tinuwang kita iso ti mabigbig nga national animal. National bird ko makit agila. National mawang. Apeng pinukaw tangamin na gito. Iti waeng, iti piskades mo. Abi nga di mo pasublian, nagiti gurami. Abi nga di mo pasublian, nagiti native nga paltat. Nagiti native nga dalag. Abi nga di mo pasublian ka, nagiti taltalo, nagiti birabid, bisokol. Abi katawa ka. Nakakatawa nagiti magbagam. Ada pala nga talaga kita? Ikit pa sublima. Mapangga ka na gito lugar nga, ada pala birabid na, tagala ka imulam, umadumat ka, kadaludag. Di kita natural nga bisokol, di kita native nga bisokol. Tawan sama, adda. No adda pa, di kita gagangin nga, nuwang, nagkakaan nga klase tinuwang, adda mat di kita. Nagrigat, tulungan ka. Tulungan ka. Damat knowledge ko ka na kita. Saan mo ka din, alipatan mo ka din, tendraduar ko? Tourism management. Dolce. Tulungan ka, Mr. Turpe. Ay, sorry. Habi ka naman awagan ti Turpe, ha? Ulitin mampay. Turpe. Uy, Alex. May narako brak. Saan ka lang basta rako, pen? Hindi pala kahit kung akan, nakitilips mo. Alex. Wai ko nang inururay na ito nga ramidem. Dadalig klasya akong ti mga ramid. Ngam sa bali, ba't ngamin ti panang ipapan mo? Hindi panang isdig ko ti bagkiken ka. Alex. Pasensya ka, Dulce. At ang aming pubiyak. At ang aming buteng ko. Kabuteng nak. Kabuteng ko. Iti posible nga panakasugat ti puso. Tawan ka dito panagtalik mo kanya. Saan ko nga mo talaga? Awan ti sabaling inayat ko. Kasmet iti panangayat ko ka. Hindi pa laing inikanak iti Candy. Candy nga sa amumat ngayon taltalek. Di mo impateg. Ada kanyak de ti akin di. Mabitlayang tinawar ko. Daytoy. Sika daytoy. Kabot ti Candy ket Dulce. Ti Dulce ket Candy. Wow! Sika, ada may laking ganit ti Candy for how many years? Imbagman na mabalimpay ka kanin. Mulmulan ta nga doa. Siyak lang hindi mulmulam. Kat nagpaot man, hindi pa naglanang dagadi bibig mi manong nemi. I love you, Dulce. I love you more, Alex. Nabayag kan nginururay. Yung mga regayam no kasanot tiken ni Addayo titunggal may sa kadata na panak pa yun sa di Amerika. Di ka pulos mapukaw iti panunot ken regna. Nakasmetisang mo apa nakapukaw kanya. At ako sa bali nga babae iti biyak ko na talaga nga saan kang ipatpatik. Adala nga min po biyak. Adala nga min buteng ko. Ngam sa anak amo buteng itan. Gabot na check na saan naktuasaktan. Saan kang tuasaktan. Gabot iba't patig ka unay-unay, Alex. Iba't patig ka ba't unay-unay, Dulce. Kanay di nga rabi manong nemi
na ipaay ni Dulce iti kinabirahan na. Nagkalaysa kami manong nemi ket iti mismo nga farm ti nakaangayan ti seremonya ken reception. Kaya may di kiti partido na iti kabangibang nga probinsya manong nemi. Nakaragragsak ka. Kaya di ba nagkasama min manong nemi kini Dulce ket noan niya di kiti arapaap na napagbalinan ti farm ket iso ti napasama. No umay kayo manong nemi dito'y farmi, mabalin nyo nga kasarita dagiti nuang dito'y manong nemi. Mabalin nyo nga kalpasan nga makadigos ket pagsakayam. Itur na kayo pa amo nyo lakit agugor no adda mangugor nga pagsaksakayan nyo. Ada sa nga pulo ket duwa manong nemi nga nuang. Wen, puro lalaki. Ket makas nga lumakay sok tamimat manen. Sala nagsardeng manong nemi ti pintas dito nga tourist spot iti ayan mi iti takapigsa ti lockdown. Ngem kada gito'y manen manong nemi open mat manen. Adumat manen di kitay umay. Wen, danda ni polibok akang kanawin manong nemi. Tigal ko nada nga mangnayong kam kuma manong nemi kada giti katidis nga mabalin ng upan. Wano saan ket manayunan kumat kalawa. Dahil nga farm tapno lumawlawa. Nga maumat nga ron teglako kadagiti ka sa dagmi nga daga manong nemi. Titurod manong nemi. Namulaan kadagiti kay kayo ket sadya pay iti adda nga papanan dagiti paitor nga turista. Tadda pay dagiti cottages na si Jai. Pimpinas sadya ngunada ta oras ang kaager kon presko. Tidumteng awrek nam naang. Talo manong nemi na kiti nagbaling nga bunga tayan ayat mi kini Dulce. Namindua kami maten manong nemi nga nagtor sa di Amerika ta sakbay nga napasamak iti lockdown dito intero nga lubong manong nemi. Wen, dito kami manong nemi nga lockdown ket dito yung manong nemi nga editang open manen balbali manong nemi nga nag-open iti farm nga umay sarungkaran dagiti turista lokal ken foreign. Dagiti taraken mi nga nuang manong nemi adda na pa lang. Sukat man no kasta nga lumakayen, siyempre sukatan min. Yan daddamat nga nagrigat tingkang panagpaamo kadakwana. Yan no kasta nga naamon mabalimin nga display kadagiti kulungan da ken ditoy nga sarungkaran ken pasyaran dagiti turista. Da ito iti makasarita manong nemi nga tiniminsan ket nakariknak iti aligagaw ken buteng. Gabot iti nasaksyak nga aramid asaan nga rumbeng. Nga dito nagbugbut ngak tapno kumaloktak ti pusok nang runa iti naganus pala yung tirignak. Ni Dulce manong nemi ti babae nga ni karikaniak na nagbalin iti kabutbuteng ko ngimisugayam ti talaga nga mangipatpatig ken napudno nga agayat. Saan gayam nga amin nga babae nga iso na timangtad ti motibo iti lalaki ket madi ti pangganda. Depende no anya talaga ti klase da nga agayat mano. Kadagyaman naglaunay ta talaga nga iso tingkadeng kininsagot ni Apo Diyos kanyak. Kadaragsak kami, nakaragsak kami. Sabi ko man talaga ibati kita adal liliwakin pagserbingan ti biyag kanaginipadak nga dimngeg kanagbuya. More power to your program and God bless. Toy nga nagyaman nga pagayam mo, Alex. Toy agyaman nga pagayam mo, Alex. Sorry man diti imununa nga panangibagay ti Alex talaga nga. Nasakit na karabugub tayo, oh.